Tiprasa dofani bagai samung tangnai maya genang Poritus Deborma baithangni chaitung mongbai gobangma chukjak nukhungni ri chum kanbaya chumbaya kaham kahap bidi chumrok bini shak baithangni ajima rang puisa subai haksal rogo thangai je mansak subasu khlai phaikya tini kokti salobo obhaikeno 48 koromsora assembly bai khopjak Koratishora village committee o tongma Radha Kashinat kamio thangai iri chumba gekha Buskang Shalobo obhaikeno tebo yapri shajagi tongnai hini shaka boromganang Poritus Deborma tekebo chubasuni yap phologi irina muchungwi tongke chubasu khlaidi khoneibo kokjarkha Yang para, rada yang para, morasora hati bay, yang dumasora Hokutisha, yang nepatilan kesar mazaro, kami ketalna. Kau kau ceng cini bikrom marat, bos harkahu sedang mono ceng mungya kami bagi teman dorao, yang cinyang bahai nang mani jaga tongo, dari cinyang utuk di ini kan. Bahai kenang kebang makha kaham boror di nok nukungo tanggai boni subai tanggai di cum tumui naikam, cini kumulung rokni tubuka, kai mia Durga Chomuni rokni yang joto jagani thangi tumu tubuka engkai ajagawo jengnugo kabangma bororokno 100 to 98% no logi dui tongo ambagi khabang srango tai nor joto no hambai baya faro sini srango ri ro hanai rok sini katal khero hofinai rok sini bukhuk Priyanka Deborma tebi family engkai sini bukhuk bukhuk Rumi Deborma bini family engkai aba heke cini Poppy Deborma bini family Mo Deborma bini family aba heke rohka cini takuk David Koroksa bumung boba hanyo thokpana dadi hini 2000 subakha engkai mia hani bukuk Koroksa Poppy ni bini bai boba hanyo 500 rohka ka aba heke no chung suba su khlailai Koroksa kotte Koroksa manjulai tonglai tini ojaga belai khatun khaja ungo je borok naini dinoro camera owner phunuk di borok no borok busuk jora tongthokjak busuk jora khatungjak engka aba heke no buskang salo tebo choli thanai mia horrogo bang bai kabangma borokno contact laikya je dara chini orobo amheri chung kabangma tongang thumui sui tui toni khana phaidi au na phainai ang tini obo bag bai mani poreno tesia prisepinai engkai buskang ni salogo a jago khorcha khuruksu baksa buksu sawo ri kasam bagnan rok lasia da haidai ire darokni jak anga borokno khatuya tangi ngkai a borokno simi nongni media ni bisingtei ba nongni channel ni bisingtei kokkosa no musungo ang lasia borokni bagi borokni belai kheno nangkugo tangi ngkai chini kabangma sukjak nukhungo kanjagia sumjagia abo ekdom kesam khibiri kha abo haiya bongni achagli angi thangka ba chumna musunglia kana musunglia phia ari no chini obo haijagao nangkugui tongu engkai bongni thaliwa ang tuburi phainan bagi ani lasinani kokkori tam khai pocket ni rang bai ang thok dawi nije no drive khai nije no thumui tubui borok no bagi tongo borok nanai rokse bongni kuno bokhawo ingko kesamung kering ngkai thaisa thuju kok sanai rokno ang kuno sana musungya mankhai borok no sana musungo norok tangi ketal dia hani ano sanai rok norok phan ketal pairi di ang ketal pairi nani chugya ketal pairi nan thang angkai ang asuk kami o thangiri mangla kamu taklai kabangma kami uri uikha ang 15-20 ni moto thok damani thangkana ani কিন্তু 15-20 bang jodi di ketal pairi khangka asuk pairi mangla kamu কিন্তু 15-20 খরচ খাই tabuk sak jora seri thumka ang kabangma kami uri mankha norok news ni bisingti nugui mankhana engkai abuni yagulo bote খরচ thangnai ko a খরচ obo norok suba su khlaina musung khai norok aba hege kok suba giawi norok suba su khaina musung khai suba su khlai di norok no bolam su engkai tini o jaga bo belaikeno khatung khajani bising borok je nahalai yasaklai jamani ang bo khapang srango norok bo khapang srangnai tai kabangma thayo sungte bo yapiri salaijak engkai nongni media channel lokno belekeno hambai norok bo kabangma jaga no logi dikha buskang ni salobo nongni logi tangnai anga kok no kesaro joton no belai hambai belekeno kok tumak kaham hasini lokorongni bagai khunjukai kisa jora roi khnawi na jabadi ketaw jorani kaham shakduk mangduk naimung tuyei clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong arogya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jadi mano arogya da complete homeo health solution romdi kahamke hamana shui maya ngmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal
ज्राय रगनि जोंजाल डायबेटिस एबा सुगारनि जोंजाल खबै दाल बिदाल बेमुग रंनि गाहाम के साथ नाजरि मानो आपनो करीब केफेक मानै बाय चावै जोंजालो क्लाय तंनाय र शाक हामना मुसुंका हंके आरोग्य द कंप्लीट होमियो हेल्थ सॉल्यूशन बाय करंगै मानो निकुमा बादर तोलिलेन RMS चोमनी कृष्णनगर अगरतला बिहान अपरूपा बेकरी एंड केक शॉप नियर शनि मंदिर।